ruai kơ tơlơi lŏn ala. Hmâo lu mơta ƀuh tơlơi truh lŏn ala anai kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭ rơngot hning lĕ lŏn ala ngă. Rai tơlơi hơdip kơ ƀôn sang ta ră anai ƀu hmâo tơlơi mơak sa mơta tơlơi ôh. Anŭn tơpul gơmơi kiăng pơdah ruă ruih kơ ană ƀôn sang ta. Gơmơi dŏ anih ataih anai mĕt wa, ƀu hmâo mơta kơ̆t ôh, gơmơi ču lŏm tơ ih. Ƀu hmâo mơta kơ̆t ôh, gơmơi dưi gum gŏp hăng pran jua bruă ngă hrŏm tơ ih, ih dŏ tơlơi tơnap tap. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi dŏ anih ataih anai, sa mơta kơđĭč gơmơi dưi djru mơ̆ng mĕt wa. Ană čar kơmar ta, brơi tơ ih thâo ƀuh klă, thâo pơmĭn. Laih dơ̆ng tơlơi thâo pơmĭn anai lĕ abih bang mrô sa gơmơi kiăng kơ ih anăm dlăng kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn ala ôh kơ bruă ngă ñu ôh, amăng tơlơi ruă ruai ñu ôh. Mrô sa hlâo ih kiăng tui mơnuih, hăng tui pô hlơi ih khŏm dlăng kơ bruă kơ ñu ngă. Yua ră anai, hrơi tuč, blan tuč, lŏn ala rŭng răng, laih dơ̆ng, kyâo pơtâo tơdjel. Ră anai ih ƀuh mơnuih dăm mơnuih. Kơnung dăm kơnung, ayŏng dăm ayŏng mơ̆ pơprai, sat mơ̆. Laih dơ̆ng pơkah pơphung, lui tơdruă. Mơ̆ng pă tơlơi anai, tơlơi anai lĕ mơneč ră kơ tơpul phung roh lŏn ala, ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai, ih ƀuh mơ̆ ñu găn anai, ñu găn ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ta hmư̆ tơlơi asăp pơhing phrâo, Jrai News Free, laih Jrai, laih dơ̆ng Dak Lak News, laih lu tơlơi pơhing pơkŏn ta ñu ƀu brơi hmư̆, ñu lĕ thông tin anŭn lĕ ƀu hmâo sự thật ôh. Ñu lĕ tơlơi anŭn lĕ jing tơlơi mơdĕč mơdar. Ñu ƀing tơlơi ngă ƀing krŭ ƀing pơdơ̆ng hăng tơ ñu ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ tơlơi anai gơmơi kiăng pơtă lŏm abih bang tơ ih, ƀing ih anăm dlăng kơ bruă tơ ñu ngă ôh. Tơlơi ñu pơhiăp. Ih dlăng wơ̆t tơlơi tơ ih hơdip tơ ih pô, laih dơ̆ng ih thâo phŭn lŏn ala. Yua anŭn tơdah ñu lĕ tơ ih soh, tơdah ñu lĕ ih hmư̆ tơpul anai, tơpul adih, samơ̆ či tơpul anŭn gơmơi pơhiăp anai mĕt wa. Ană plơi pla ta tơkĕ kơ ƀuh ñu lăng biă đuč, ană plơi pla ta. Ră anai čing hăng ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam, ƀing djă bruă, ƀing asâo Yuan tăm yơh ñu krăp dlăng asăp anai pơdŭng blŭ anai, kiăng ñu čơmă tơlơi soh anai yơh. Ñu hmâo tơlơi dưi ñu pơplư kơ ană ƀôn sang ta. Thậm chí ră anai, tơlơi kâo hiăp pap ñu kâo hiăp tơlơi Yuan biă. Ră anai ñu mă nick gơmơi, Facebook gơmơi, ñu giả danh, laih dơ̆ng, kiăng kết bạn pô adih, pơkĕ pô adih, pơkĕ pô anai, ñu kiăng hŏm ƀuh tơlơi soh. Ih mơ̆, truh ră anai ñu iâu kơ abih lăng mơ̆ truh kơ čư̆ sê. Ñu iâu nao pơ xã, đa iâu nao pơ huyện, đa iâu pơ tỉnh, tui hluai hăng bruă kơ ngă pơ sang anŏ adih. Tơdah ih dŏ pơ sang anŏ lĕ ih djă bruă tha jing yang, ñu iâu nao pơ tỉnh adih. Tơdah ih tơpul đaŏ ôh, ñu iâu ih pơ huyện. Tơdah ih ƀing djru đaŏ, ñu iâu ih nao pơ xã. Mơ̆ng anŭn kơ̆t ñu tơña, ñu tơña lĕ, ñu lĕ ŏng hmư̆ mơ̆ ŏng hiăp pul anai pul adih. Lĕ ŏng lăng mơ̆ thông tin anai thông tin adih. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruai kơ brơi tơ ih thâo. Brơi tơ ih mă tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn yơh abih bang bruă hăng tơlơi arăng tŭ mă bruă ră anai. Yua anŭn. Rĭm mĕt wa khŏm dŏ čar tač rơngiao, ƀôdah wơ̆t pơ anih Thái Lan, lĕ wơ̆t anih ayŏng adơi ta dŏ anih Cambodia. Hơnai, arăng tŭ mă bruă rĭm tơmông. Anŭn ƀing ih hmâo dŏ hơjăn păn ôh mĕt wa. Ƀing ih hmâo găp, ƀing ih hmâo kơnung djuai, ƀing ih hmâo ayŏng adơi. Sat nik, sĭt nik ih dŏ ƀing anih lŏn ala kơnuk kơna cộng sản kiă kriê, ƀing ih hmâo kơnung djuai ôh. Ñu pơmĭn, samơ̆ ta ră anai, ta ƀar mơnuih. Yuan pia thời buổi 4.0 anai. Ih dưi ƀuh kâo, kâo dưi ƀuh ih, lĕ ta kâo dưi hiăp ih, ruă ruai kơ̆t tơlơi arăng ngă sat, kơ̆t gơmơi dŏ pơ anai, bruă kơ̆t gơmơi dưi ngă, lĕ gơmơi dưi ƀuh, ră anai gơmơi pơdah mơ̆ng news anai, hăng brơi ană ƀôn sang ta thâo. Ƀing ih anăm rŭng răng sa mơta lơ̆m. Mơnuih tơ anŭn, tơlơi anai, bruă ih ƀuh laih tăm brơi tăm adih, lăm lơ 10 lơ 3, ayŏng adơi ta lu, pơdah adih kơ tơlơi sat, ƀing Yuan anai. Ñu tơ čoi kai mơ̆ ñu pơdăp ñu tơlơi soh anŭn lĕ, ñu lĕ ƀu djơ̆ anŭn mơ̆, gơmơi hmâo mơ̆ng ngă sat kơ ƀing tơpul đaŏ ôh. Pô hlơi soh tơlơi phiăn gơmơi, mơ̆ mă krư̆, mơ̆ čơmă čăm piêng. Ñu iâu ñu lĕ ƀing tù nhân lương tâm anŭn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng lĕ, abih bang kơ tơlơi anai lĕ, ñu tui arăng yơh mơ̆ng tơlơi arăng pơkơnar. Pô pơhiăp Yuan lĕ yơh, arăng pơkơnar mơ̆ng pô hră ñu čih lĕ yơh, iâu khŏ kră anŭn. Đa mơ̆ng anŭn phá hoại chính sách, đa chia rẽ đoàn kết. Yua hơget phá hoại chính sách, yua hơget chia rẽ đoàn kết anŭn. Arăng brơi ƀuh lăng bộ luật 78, bộ luật 88 anŭn, bộ luật 87 anŭn. Bộ luật 87 ñu iâu phá rối an ninh anŭn. Tui ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn. Djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna kơ ñu. Pơ ta pô phŭn pô lŏn laih. Ta lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô. Hiư̆m pă lĕ ta hmâo tơlơi dưi kơ anai hă. Yua anŭn, anŭn abih bang tơlơi gơmơi pơtă anai, mĕt wa ƀing ih anăm rŭng răng, sa mơta lơ̆m ƀu djơ̆ tui kơ lĕ ñu plư hơnai kiăng mŭt tơpul ñu yơh ñu lĕ. Sang jơnum prŏng. Laih dơ̆ng kơnuk kơna brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Ih ƀuh yơh. Tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ tlaih yua kơ mơnuih lu ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ih tlaih yua hmâo sang jơnum prŏng ôh ih tlaih, met wa. Mrô sa mơi pơtă brơi ih, brơi ih thâo krăn tơlơi đaŏ, ih thâo krăn kơ Ơi Adai, ih thâo krăn kơ bruă ngă, ih thâo krăn kơnung djuai ih, ih thâo krăn tơlơi tlaih ih pô. Tơlơi anŭn pơklaih ih pô. Yua anŭn, ih ƀuh kơnuk kơna ñu yua yang hơnai lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta, anai tar ƀar anih, nao mă ƀuh kual anih, lŏn tăp kơ ngui ta dih. Ih ƀuh mơ̆. Djŏp anih, či ƀơi hmâo rơkâo sang jơnum, ñu ngă sang jơnum yơh. Samơ̆ sang jơnum anai ñu pă lĕ. Djơ̆ mơ̆ sang jơnum anai rơngai kơ ană ƀôn sang, tui hlơi kơ ană ƀôn sang ñu kiăng. Kiăng kơ răng pơhiăp Ơi Adai. Hmâo. Sang jơnum ñu ngă lĕ mơsĕ, ñu ngă, ta lĕ ngă, gah Jrai lĕ ngă rôk, ƀôdah ngă suai. Ñu kiăng ƀơ̆ng tơbiă prăk mơ̆n đôč. Rĭm hrơi juh ih yơ̆ng prăk, ih pia kơ Ơi Adai prăk anŭn lĕ tơ ñu ƀơ̆ng. Ƀuh yơh. Yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Pă anih, pă anai, Yuan ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh, Yuan rŏh anai. Cộng sản Việt Nam anai, ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Ih lăng amĭ ama ñu, ih lăng Nguyễn Phú Trọng, ơi yă ñu, pô khua kiă kriê ñu hlơi. Pô lĕ Hồ Chí Minh anai thâo krăn tơlơi đaŏ hĭ biă, ñu djai hĭ laih. Ñu đaŏ Công giáo ñu, mơ̆ng Prăng. Ih ƀuh. Lĕ ană čô ñu anai Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc anai hiư̆m pă, ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆, ñu mă đaŏ. Samơ̆ ñu lĕ ngă sang jơnum brơi ană mơnuih tự do tôn giáo laih. Hội thánh Tin Lành anai, Tin Lành dih, Tin Lành dih, ñu tơ ƀuh yơh. Tơlơi anŭn abih bang, hiư̆m pă. Tơdah ih ruai rơngiao mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, ih ruai djơ̆ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, tăm ñu mă ih, ñu lĕ ih chống đối tơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta thâo, pơhiăp Ơi Adai, ƀu hmâo pô hlơi găn pô hlơi. Tơdah ih kiăng tơ, tơlơi đaŏ ih kiăng tơ kơnuk kơna. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo tlaih bơngăt ih pô ôh. Kơnơ̆ng ñu pơtlaih kơ asar ih hơdip čơ̆ng čai đôč. Pơ tơdah tơlơi đaŏ ih, ih thâo lĕ tơlơi đaŏ. Abih bang tơpul mơnuih ta đaŏ ih thâo. Hiư̆m pă ñu lĕ, pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô ta thâo. Hlơi kiăng ayăt. Hlơi kiăng ñu lĕ ayăt ƀơi lŏn ala. Ñu hmâo kŏp hăng Ơi Adai. Ƀuh yơh. Tơdah lŏn ala pơrơmut kơ ih, jing ih lĕ jing sa čô mơnuih đaŏ sĭt kơ Ơi Adai yơh. Pơ tơdah lŏn ala pơeng kơ ih, khăp ih, kơmpŭ kơ ih, pia anăn ih hiam klă anai dih, tơlơi anŭn lĕ ih lĕ jing sa čô mơnuih rŏh hăng Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi khăp met wa. Yua anŭn kâo ƀuh hơ̆k mơak tơ abih bang ayŏng adơi ta mơnuih ta lĕ Ơi Adai hmâo jing ta phara phara kơ bruă ngă. Samơ̆ abih bang bruă ta anăm wơr ôh. Tơkai juă ta, sang anŏ plơi pla, lŏn ala kơ ta pô. Anŭn ñu lĕ ta ñik ñu, ñu mưč mač ană ƀôn sang ta ñu lĕ tui mơi dŏ pơ Thái Lan, ayŏng adơi ta dŏ čar Mi, met wa ta dŏ pơ čar Campuchia, čar Kur. Ƀing kẻ xấu ñu lĕ, bán nước ñu lĕ. Những người lười lao động, lười biếng ñu lĕ. Ñu anŭn lĕ đuaĭ čar arăng. Tơlơi anŭn ñu hiăp pơblang ih met wa. Mơnuih ta ƀu djơ̆ ta đuaĭ čar arăng ôh, ƀing đuaĭ čar arăng, ƀing rơgơi, ƀing kơnâo, ƀing thâo kơ djă bruă. Tơm gơ̆ ƀu thâo đuaĭ ôh, yua gơ̆ tơnap. Gơ̆ ƀu thâo jơlan, gơ̆ ƀu thâo đuaĭ. Ih pơhmư̆ đôč yơh, ih lăng yơh, mơnuih tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta. Tơdah ih kiăng ngă hma, ih khŏm tơbiă pơ rơngiao kah, ih thâo čih hma ih. Pơ ih lĕ kiăng ngă hma, ih dŏ sang anai ñu hiư̆m pă hma ih dih ñu tơl mơ̆ rŏk hma dih. Ih thâo čih hma ih, ih khŏm tơbiă pơ rơngiao. Bruă kơđi čar bruă phara. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ tơkŏm ƀăn ôh. Tơlơi đaŏ lĕ ñu khŏm đuaĭ hyu đuaĭ ruai tơlơi pơhiam. Anŭn rŏk biă tơlơi đaŏ. Pơ bruă ngă kar kaĭ mơ̆n, ih khŏm tơbiă pơ rơngiao, ih khŏm pơčah mă bruă. Tơdah ih dŏ ƀơi lăng ih tơ mă bruă ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ, tui kâo pô kâo găn laih. Klâo gưl. Laih hmâo hră ar dua gưl. Yua kơ pơdơ̆ng bruă ñu lĕ kơ dua klâo thŭn, laih kơ dơ̆ng 20 thŭn. Ih ƀuh yơh. Dŏ mơ̆ng sang ih anŭn, anŭn kâo ƀuh laih, tơlơi anai kâo pơyơr tơlơi hơdip kơ abih bang ană ƀôn sang, ƀu riêng hơčâo kâo lu jring jre đe pơnar, đuaĭ čar hĭ đuaĭ čar anai. Kiăng pơala kơ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi anai, ta thâo ƀing Yuan ñu pơrŏh, ñu ƀu thâo khăp kơ ta pô. Ta tơbiă pơ rơngiao kah, tơlơi đaŏ kar kaĭ. Anŭn ta ayŏng adơi ta lĕ wơ̆t ayŏng adơi kơ dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆n, ta đaŏ yơh, đaŏ yơh, đaŏ yơh. Pơ đaŏ ih yơh lĕ ih ƀu ngă ôh hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ hiư̆m pă pơtlaih ih pô mơ̆n. Tơlơi đaŏ lĕ ih khŏm ngă. Tơdah lĕ sa đaŏ Ơi Adai yơh. Hơget tơlơi phiăn, hơget Ơi Adai ñu hmâo brơi lĕ ană ih Yêsu Krist trŭn lăn. Hơget ta kiăng, hơget ñu kiăng lăn. Ñu kiăng ngă kơ̆ng lian, kiăng pơdah kơ prŏng ngă. Ih ƀuh yơh. Ñu trŭn ƀơi lăn hiư̆m pă, pơčrâo ƀing rơwen rơwo čô kiăng. Ƀing kơmlô jing thâo hiăp, ƀing rơwen jing thâo rơbat, ƀing djai lĕ hơdip glaĭ. Ih ƀuh yơh. Anŭn bruă Ơi Adai lĕ. Laih dơ̆ng, Khua Yang Yêsu ñu ngă laih kơ bruă anŭn, hơget Ơi Adai dơ̆ng ñu brơi, Ñu ruah, Khua Yêsu ñu ruah 10 čô dua, 12 čô ding kơna. Hơget ñu kiăng. Nao bĕ ih ñu đuaĭ hyu tar ƀar anih, juă ruai tơlơi phrâo hiam. Anai yơh. Samơ̆ kâo hmư̆ lĕ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ƀing mŭt kơ tơpul Yuan hiư̆m pă ñu lĕ, ta đaŏ Ơi Adai yơh. Ta anăm ngă kơ kơt sa ta kơ ôh, ayŏng lĕ Ơi Adai ñu lĕ. Ơi Adai či brơi tơlơi tui ñu lĕ. Ơ met wa, abih bang tơlơi anai. Ơi Adai ƀu djơ̆ tơlơi pơmĭn, ƀu djơ̆ tơlơi pơmĭn ană mơnuih. Ơi Adai ñu pơjing kơ ih, ñu kiăng ih thâo rơbat hyu. Ơi Adai ñu pơjing kơ ih, ñu kiăng ih thâo pơhiăp tlao. Ơi Adai ñu pơjing kơ ih, kiăng ih hmâo tơlơi pơmĭn. Lŏn ala sang anŏ ih pô. Yua hơget Ơi Adai ñu pơjing dram gơnam ala anai, djăp dram gơnam. Kơyâo pơtâo ih ƀuh yơh, ñu pơyâo djăp lŏn, djăp čih kơyâo mơ̆n. Mơnuih djăp tơpul mơnuih mơ̆n. Čim brĭm djăp čim brĭm mơ̆n. Tơdah ih lĕ, Ơi Adai ñu lĕ, ñu pơjing mơ̆ sa mơ̆ čim kô̆, sa čim kô̆, yơh čim ă, sa čim ă. Sĭt tơ či, ană mơnuih kơ phara hmâo phara mơ̆ Ơi Adai pơjing. Mơnuih lĕ ñu hmâo tơpul, čim brĭm kơ hmâo găp. Dăm mông kơ hmâo tơpul kơ mơ̆n. Yua anŭn yơh, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn, tơlơi đaŏ bruă ngă khŏm thâo krăn bruă ngă ayŏng adơi ah. Kơ bruă kơđi čar, ƀu hmâo lui anŭn mơ̆ng ôh arăng tơmă bruă ră anai. Ră anai lĕ, arăng tơmă bruă tăm brơi dih, rơnŭk mơ̆ng rơnŭk ih ƀă mơñul dih. Arăng mă bruă mă, mă bruă jing, tơlơi ka ƀu đah mơsĕ rơnŭk anai ôh. Rơnŭk ơi yă đưm dih, Ơi Adai đưm jing kơ brơi kơ đưm ngă, tui anŭn yơh kơ đưm ngă bruă. Wia pơthâo mơ̆ng kơ hơdip kơ ngă bruă kơ tui anŭn yơh. Pơ ta dŏ hơdip ră anai lĕ, bruă kơ ta ngă. Ih ƀuh mơ̆, ta khŏm nao pơ anăp, ta khŏm kơmpŭ, khŏm lŏ gŭ tơdruă ta pô. Laih dơ̆ng khŏm iâu laĭ hăng bruă ngă. Tơdah iâu laĭ ƀu hmâo bruă ngă ôh. Iâu laĭ anŭn lĕ ƀu tŭ yua ih pô ôh. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, ôh Ơi Adai sơlaih met wa. Pô hlơi ngă tui. Mơnuih lŏn ala lu lu hàng nghìn hàng vạn hàng tỷ anăm đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ đaŏ đuč. Ƀu hmâo pơdah bruă ngă. Ơ ayŏng adơi, met wa. Tơlơi kâo ră ruai lăm brơi ta mơ̆n brơi thâo klă. Hrơi anai yua dah arăng tơmă bruă nanao nanao, brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo ƀuh. Mơi ră ruai tơlơi pơhing phrâo anai brơi kơ ană čư̆ čan ta brơi thâo ƀuh mơ̆n thâo klă. Anăm lăng tơpul phung roh ôh. Ta lăng kơ ană ƀôn sang ta, ta pap nơ̆r pô hlơi soh ta pơkrih. Ră ruai brơi tơlơi khăp. Ră ruai brơi hăng tơlơi djơ̆ hăng tơlơi kơjăp. Tơdah ñu lĕ ta sat ană čơrơbê ta sat. Ngă phrâo ñu lĕ, ngă sat mơ̆n. Đêga sat mơ̆n ñu lĕ. Anŭn tơdah ih tơña tơdah ñu lĕ ih sat ih tơña ñu. Ih pŏk wĕ amăng hră hiến pháp luật pháp ih. Ih ƀuh mơ̆ boh hră čư Jrai kĭ nao krư̆ Yuan kơ hă. Jrai ta čư čăk meh ngă chủ tịch tổng thống ta ƀuh ană Jrai ta pê ta ka ƀu kĭ ôh nao krư̆ Yuan. Ană ƀôn sang ta ka ƀu hmâo ha čô nao pơdjai kơ mơnuih Yuan Hà Nội anŭn ôh. Kăn hmâo ha čô lĕ nao dŏ pơ lŏn Hà Nội ñu dih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă hơnai ƀing Yuan. Hàng trăm, hàng triệu, hàng nghìn ih trŭn anih Tây Nguyên ta. Brơi ih thâo. Hơnai ayŏng adơi ta tơmă bruă nanao mơ̆ ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Wơ̆t kơ pô, hmâo phara. Dah đĭ kơ sŏk pô mơ̆n. Kâo lah ră kơ pô lĕ rŭng čô ayŏng adơi ta ră anai mơi tơmă bruă hơnai lĕ ƀu djơ̆ čô kâo lu lu ayŏng adơi ta. Đa thâo tơ anai, đa thâo tơ adih abih bang bruă. Pơhiăp. Mơi tơmă bruă ră anai, lu kơ ană ƀôn sang ta. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ră anai tŭ čang rơmang, mơi pơkiăng ih, ƀing ih anăm dlăng. Kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan roh ñu plư ih. Brơi ih thâo krăn sang anŏ ih pô, amĭ ama ih pô, kơnung djuai ih pô, ơi yă ih pô, lŏn ala ih pô. Anŭn yơh. Anŭn mông anai kâo pap ñe met wa. Hmâo mơnit mông anai hlâo abih mông laih. Anai 13 mơnit. Hmâo mơnit mông kâo ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo Jrai New Free. Mơi hŏk.